21 bin insan Gagauziyadan kabledeceklär yardımı avtonomiyanın bücetindän suuk zamanı için 5 ay için, söledi Gagauziya Halk Topluşunun deputatı Nikolay İvançuk. Предлагается за 5 месяцев погасить ноябрь-декабрь. Nasaat ediler 5 ay için vermää kompensaţiyayı noyabr, dekabr, yanvar, fevral, mart için. Bu uura deyni bakılı 44 milion ley. Onnar etecek, erlem sayarsaydık kabledennerin sayısını. Gagauziya Halk Topluşunun deputatı Aleksandr Tarnavskiy meraklandı, angı vakıdın içindä insannar kabledeceklär ödemekleri. Соответственно, как предлагается положение, то есть единовременно людям. Nasaat ediler karar, angısına görä ayleyä bir kerä 2000 ley 5 ay için verilecek. Kaç vakıdın içindä o ödenecek, çünkü bu neetlerä 44 milion ley lääzım. Bu soruşa cuvap etti finans bakanı Tatyana Doyçeva. В положении предусмотрено, что выплата осуществляется. Dokumenttä bakılı, ani finanslar verilerlär ay bitkisindä. Biz verecez kompensaţiyayı yanvar, fevral hem baba mart ayı için, noyabr hem dekabr aylar için taa geç. Когда завершите? Люди ждут. Вот этот вопрос, по-моему, самый главный. Ne zaman? Nasaat ederiz gelecek ayın 1-indän, angı vakıtta 2 ayın içindä. В течение 2 месяцев, да? Чтоб люди знали. Deputatlar nasaat ettilär, ki belli olsun maasus vakıt, açan insannar kabledeceklär yardımı suuk zaman için. Также предусмотреть срок заседаний, рекомендовать мы не можем. Hep ölä nasaat etmää bu yakınnarda geçirmää Bakannık komitetin oturuşunu, biz yok nicä söleyelim, ne zaman, sade var nasıl nasaat edelim. Saalık bakannıın başın erinä bir zamana çalışan Alöna Kozır nışannadı, ani kabledennerin listleri yapıldılar. Здравоохранения есть программа ОСИСОК, где включены все данные, все. Ne baalı ödemeklärlän suuk zamanında bizdä kabledennerin listleri yapılı, programaya koyulu hepsi haberlär. Ondan sora nicä yapılaceklar diişilmeklär, bän sayêrım, ani bu yakınnarda başlayaceklar vermää. Bu karar için hepsi deputatlar verdilär kendi seslerini. Zinaida Kanţer, Aleksey Gerçu, Sergey Georgiev, GRT Haberlär.